Mi ta kere manera gran parti di nos komunidat m'a keda asombrá. Mi no por a kere. Ta inaseptabel. E echo ku mi ta pafó di polítika aktualmente ta na mi un tiki mas libertat di ekspresá riba asuntunan asina. Ora bo wak un hóben a pèrdè su bida, e hóben a pèrdè su bida na man di dos agente polisial. E investigashon ta mustra ku e dos agente polisialnan a lòs mas ku 20 tiro. Bo ta spera hustisia. Des e ultimo rekurso ku nos tin komo siudadano ta hustisia. E a tuma nota di e e komunikado di prensa di Ministerio Públiko ku nan a saka ayera tardi i den dje nan ta tin e durf di bisa ku nan no wak ningun intenshon malo di agentenan polisial. Wou kon Ministerio Públiko despues di 20 tiro ta yega na e konklushon ku nan no wak ningun intenshon malo ta laga mi babuká. I mi ta kere esei ta un inhustisia pa e nos tin trias polítika, bo tin gobièrnu, parlamento i e sistema hudisial i bo no kia pa nan meskla. Bo no kia polítika mete den hustisia i bo no kia hustisia mete den polítika, anke sa pasa di tur dos banda. Ya nos ta papia di gobièrnu i parlamento awe, pero mi ta kere ainda e hues no a duna sentensia, mi tin un tiki speransa ku E hues lo korigí loke e fiskal no a hasi, pero mi ta haña e kastigu ku fiskal a pidi ta un insulto pa nos sistema hudisial, nos marko legal i nos konstitushon. Ami tin dos yu, gran parti di nos poblashon tin yu, hopi dje ministernan, hopi dje parlamentarionan tin yu, dus esaki por a pasa ku bo yu tambe. Ku dos agente polisial ta lòs 20 tiro, kita bida di bo yu, anto fiskal ta bin pidi 12 luna kondishonal p'e. Mi no ta, mi no por imaginá e doló di e mayornan di e hoben fayesido. Obviamente mi palabranan di kondolensia i hopi forsa, pero mi ta haña inaseptabel ku esaki ta e kontesta ku nos sistema hudisial ta duna. E ta un, ya, e ta un insulto pa nos sistema hurídiko i pa nos leinan. I mi ta kere loke sí por wòrdu hasí, pasobra nos ke keda positivo, nos ke bin ku solushon. Uno, Minister Arthur Dowers por cuminsa cu un investigacion independiente di funcionamento di Ministerio Publico. Esaki ta un caso, pero tin masha hopi mas. Otro ehempel dje caso aki, cualkier ciudadano por bringa den un bar, polis ta bin, nan ta coge bo riba un djabièrna, sabiendo cu nan no ta bay entrega bo te djaluna. E dos agente policialnan cu ta envolvi den un homicidio, niun dia nan a ser deteni. Contrario na delaste un ciudadano. Esei nan Ministerio Publico ta mustra prome ku e kaso, prome ku ayera, ku agentenan polisial i siudadanonan ta wòrdu tratá diferente. Esei no ta aseptabel. Mas ku tur kos agente polisialnan tin un responsabilidat mas grandi pasobra ta nan trabou di protehá i sirbi. Nos kuerpo polisial tin mas ku 600 miembro. Mi no ke generalisá, gran mayoria di nan ta hasi un bon trabou, e no ta un trabou fásil, pero tin webo putrí eiden, meskos ku tin den tur otro organisashon. I ayera fiskal ta tin un chèns pa demostrá ku nos no ta bai tolerá abuso di poder. Polis su trabou ta apliká lei, nan mes no ta lei. I mi ta kere es por ta tin un kultura, por ta mester bin un, ya, un reorganisashon den e departamento òf e. Mi sa si testnan psicológico of si mester educa miho e agentenan policial cu ta biba bou di hopi stress, e kico nan tarea ta. Pero cu 20 bala ta wordo tira, un ciudadano ta perde su bida y fiscal ta bin pidi 12 luna condicional, ta inhusticia. Y esey mi no ta kere ta algo cu nos ke wak sigui pa e tragedianan ki bolbe repiti y no tin consecuencia. Un cos cu nos no ta haci bon na e pais ki ta tene hende responsabel. Malesa, mi no sa ku ta bèrdat, ku e dos agentenan polisial involví den e kaso aki ta sigui komo agente polisial den un periodo di prueba di 2 aña. Esei den mi opinion komo un siudadano ku ta paga belasting no ta aseptabel. Einan Parlamento por bisa Minister Dowers, einan si bo por grepe na KPA, e dos persona aki nos no kier nan pa sirbi i protehá pueblo pasobra nan a faya kaba den e tarea ei, un hende a pèrdè su bida i mester tin algu di konsekuensia. Bo sa, mi no mi no tin un konosementu di kon e proseso ta di entrená ofisialnan nobo, dus mi no ke opiná presis riba esei. Loke sí mi ke bisa ta, Aruba tin mas polis pa poblashon ku mayoria di pais rònt di mundu. Dus tin bia bo ta tene algun polítiko, kisas den deseo di ta populista, no, nos falta polis. Esei no ta bèrdat. Si bo kalkulá ku nos tin 600 polis pa 110, 120 mil hende, bo kohe e ratio, nos ta un di esunnan mas haltu na mundu. Dus polis no falta. Dus por ta no ta tin nesesidat pa un hende ku no ta kualifiká ta patruyando kaba. Dus esey ta cosnan cu nan por investiga internamente, pero mi no sa e proceso di entrenamento, dus mi no tin echt un, mi no por duna un comentario riba esey.